Ingdeng phokep KYF Taralangso along pachetongdun pen Karbi Honghari Amei ahin pen pining asengkan a-calendar kangpupon. Karbi Honghari Amei ahin pen Karbi Honghari adhorom amei do pu pirthe adangpi along ansose kapachethangponjilang aphan pura calendar semarpon tanglo. Lapen labangso calendar kele an ke chiniponpo. Lapen Karbi Honghari Amei pu sengdet aphi mate lapu-an arji keding pen pusitame Honghari adhorom atum kapangdangponji aphan maduta klempon abang avelang. Athe labangso amei 2005 Thare achiklo niphai krepho arnisi sengponlo. Sitame non puta calendar abang ingpupon mate paklangpon thek abang avelang. Athe labangso paklangpon thekthedet ajok kachini abang jumrelo. Sai jokje kongchunbang Longkesor Phangcho lapen Diphu District Committee ameiphu ahin pen Rajen Bey alanglitum pen chingvai chingsaisi pining calendar mate KYF Sertalin asengkan kepleng kechok ahut paklangponlo. Kheroni pen Sarhon Teron, News Desk Report, Karbi Headlines. Labangso pini nelitum labangso amei kedengpon ke lalo. Nelitum Karbi Honghari Amei, lapen Karbi Honghari so-arlo amei, lapen Karbi Honghari Vemi asong atum nelitum songthom chelangpet pen pining ningkan 2024 aningkan abang ke calendar abang selamdunra ingdeng phokep labangso Karbi Riso Nimso Rong Aje kechok aningkan abang ke ilitum ta paklangdun pen hadak le halabangso along klam along le labangso calendar ingpudun lonang pusi nelitum chingvai pensi pini abang ke nelitum labangso calendar abang kangpuponlo. Kenangji abang ke kedamtang apor si nelitum ingpupon-et nangpo mate paklangpon nangpo, voiphit sitame nelitum akemang abang ke lalo ingdeng phokep Karbi Riso Nimso Rong Aje kechok ahutsi labangso Karbi Honghari Amei atum sitame labangso a-calendar abang ke paklangdun pen ingpudunji pusi nelitum abang ke kachesik, lasi pini arni labangso nelitum tiripi amei chelangpet pen labangso a-calendar abang ke kangpupon abang ke lalo. Calendar abang ke ahoklo nelitum pirthe along pachethang nang lata isilo. Nilip Nihang Chinthong Amri Lumbajong do lapen angtan Karbi Anglong along sitame Karbi Honghari atum do-olang, lasi labangso calendar abang ke un-an pen kapele petji aphan ta bor-iponji lapen la lepet labo pulo tangte je Karbi Honghari atum ta isi asong do abang ke la pirthe along sitame ichinipo, lasi labangso abang ke pini rat angno kapaklang abang ke lalo. Honghari Central Committee kongchunbang asaplo neli, nelimen ke Sri Longkesor Phangcho. Lasi nelitum ladak pini labangso Karbi Honghari ahin pen asong songphi do, Karbi Honghari Central Committee, Karbi Honghari so-arlo amei Central Committee, Karbi Honghari Youth Association Central Committee lapen Karbi Honghari Student Union Central Committee, nelitum songphi ladak chelangsi labangso calendar paklanglo. Lapen nelitum songphi a-calendar arni establishment mate amahang kethek arni ta nelitum ladak kejongpon do. Lasi Karbi Honghari Central Committee amahang kethek arni ke Arkoi, Thangthang, Tharipu, March 15, 2005 aningkan si nelitum paklangponlo, lason sonsi Youth arni ta dak kejongpon do. Lapen Karbi Honghari Student Union establishment ta ladak nelitum kejongpon do, lasi asontin along ta ladak kejongpon do, lasi halabangso arni kejongpon arni abang kadokave Karbi Honghari asong kedo-an sitame ladak chepate mate kopuson kachingrum nangji arni nelitum kehokpon do, lasi labangso ta nelitum rat aphan kachiningri mate paklangponlo. Adim abang than deta. Adim abang ke nelitum abang ke head office mate ahemtunpi abang ke Serdihun Aklang Baithalangso helo. Lapen nelitum ladak song rong longri phli do, Amri alongri amei, lapen Chinthong alongri amei, Rongkhang alongri amei, lapen dak Lumbajong alongri amei, lason rong longri amei phli ta do, hala longri amei phli atum ta ladak amena mena headquarter mate head office alongsi longsu seta lonpon pusi nelitum chiningri.